Kardom, pini a-vlogs abang lapu henlo. Non nelitum abangke Hemtap Resort pen hala areng alok atum kedocheng ahem mate tourist pusi pu Tika along dak longni nangpaklang ponpo, lasi non bar-ikpo, nanglang ponbom non pu alangli ke amen Longki Senar. Longki Senar osa lo, la rong isivet lo, lasi non nelitum abang dampo, lasi nanglangdun-ikbom non, kardom. Non netum dak Tika si dolo. Tika la church lapu right side pute lake tourist lo. Areng alok atum kevangcheng ahem lo pu right side ke. Lapu le damlonang non abangke. Lahenlo, lahenlo donmarli atum Tika lo. Pulo jo. Lapen non netum kedamji abangke areng alok atum nangkedocheng ahem nangpaklangpo. Karbi Anglong pen, Karbi Anglong along kevang areng alok atum daksi nangkedochenglo lapen arong amen ke lake Tika. Non hadak abang nangpaklangpo, areng kelok atum nangkedocheng adim nangpaklangpo, donmarli atum nanglang ponbom non. Jo, non netum step step si arlubomlo, tourist nangpaklang ponpo donmarli atum. Ladak henlo areng kelok atum kevangcheng kedocheng Karbi Anglong along. Ta non ne chedamlaplo. Mo ahem lelo te nangpaklang ponpo donmarli atum. Ahem nanglelo jo. Halaso a-tourist along dak laso ahem along henlo areng alok atum nangkedocheng pu. Lapen ke dak tharve ta erong do, so tharve ke chome-o, apor hulo ta athe bihoi hoi sitap chomepik. Lapen hapu abangke thiri ta do, bang areng alok atum. Kopi ahut koson pen ne kethi. Dak amat thiri ta bitekang ahut pen chevangvang latum ta. Nangchelanglang, lasi non abang pangthai ta pangthai-et jo. Same ahem abangsi me-o-edetlo non ke. Arum ke avepinlo, panghanglaplo, pahingnolaplo, pahingnonedetlo asonte me-o-i pulo. Lasi areng alok atum nangkedocheng ahem pulote Karbi Anglong arlo ke lake Tika henlo, West Karbi Anglong Tika along lo, lahenlo arong ta ingthirpik pu. Lahenlo donmarli atum. Jo lake non netum kedo ke lake areng kelok atum nangkedocheng ahem mate tourist laso athak si do jo. Jo. Puke osa Longki lo. Laso ahem along bang mohor nangchenep atum ta dopikpik. Nangkejui atum ta do, o, korjang risomar ta, arning sam apor. Jo. Lasi non abangke Hemtap Resort si nangpaklang ponrongpo donmarli atum, hadak le chetong thulo ne. Non netum abangke dak Tika si dolo, Vothatlangso pen kevang Tika anlo jo, lapu church lo, right side ke, left side abangke Hemtap Resort kedam atovar lo, lasi non abangke itum Hemtap Resort le dam-iklo ne. Henlo donmarli Hemtap Resort ahem mane kevang pen nangkejui pen ajo nangsang longpo. Lahenlo, la ihum lo lapen ha ladak ta ihum dolang. Hu dak ta ihum dolang. Hum thom phli bak do. Lasi nanglitum ta vangtha, nangjuitha. Labangke ahem lo jo. Mo bang atum ajo mek yang haihui kedo kethakji ahem lo. Amat arlo abang padut longledet, request lo sita nangpadut longledet. Nang alang mesen arlo chu ephong alut damlo he, non abangke lut chu longledet. Ha, dak ta lo iho. Langmepik an. Labangke sa kulat lo. Sa kulat. Bang sa juni jadi pada dak long ponpo. Lapen kopipi ma kecho-i dak hormu order longlo. La menu lo. Jo. Jat ason ta long ponpo. Si. Nanglitum ta vang-iknoi. Mir ta echen lo jo, lang lang mesen lo, don marli atum. Hemtap Resort arlo lo lake, don marlitum, jirpo jirpi atum. Jo dei. Pu abang dak a-view point ason thot lo. Ha pu Vothatlangso pirthe ta angton pen dak pen checharlap lo jo. Jo. Ingring meme. Jo. Harlong athak pine hor nangkejun party, party cho heihui ke me-olo. Don marlitum zip line ta do tame. Non abang open pe pu. Labang jot jot lo jo, jot jot chechon me. Jot jot chechon ta ingring meme inta jo phere meme ne chechon hai he. Lasi mane jot jot nangchechon ni pulote dak ta chok jo. Vang tame nanglitum ta dak Hemtap Resort. Oh, kedo kethak adim mepik. Lapen ke angton ta do jo, urinal ta dolo pu, pu ke ladies, hapu ke gents, angton ta thang akesung katora ave. Lasi nanglitum ta vang-ik tha. Dak lo, pu ke room lo. Par abang ke, pu ke ha pu Vothatlangso ahithi. Vothatlangso pirthe an ke dak pen langmelo. Adim langmesen, a-room arlo ta langmesen, sitame a-room arlo abang angpha dongledet, alo la ave puko. Lalo langmesen, lasi pini a-video abang ke la-ansi pajutlo. Kardom.